estábamos aquí. ¡Ah! Mira, gritamos, me desgalié, me caí, me... O sea, yo me di un trampolín. Nos hemos quedado en shock, incluyéndome. Mira, hasta los escalofríos me da. ¡El zorro! De ti, chiquita. Muchas cosas. Que el poder del amor no lo sabe. Y es por eso que he venido con preguntas contundentes para que las respondas. El zorro no es quien crees que es. Ah, bueno. El zorro es... Te creo. My love. El zorro del amor. Y es por eso que tengo preguntas. Y si no me las contestas bien, ¿qué? Me voy a enojar. ¿Y sabes lo que hace el zorro cuando se enoja? No. Da vecinos. Ay, madre. Muchos vecinos. Voy a contestar entonces. ¿Con la verdad? Sí. Ok. Primera pregunta. Me maté. Ay, no voy a hacer algo. Ay, trae el papelito con la pregunta. Ok. Pregunta número uno. ¿Es verdad que estás saliendo con este chico? ¿Tengo que contestar con la verdad? Obvio. Ok, sí. Míralo bien. Sí, lo vi. Guapo el chico, ¿no? Ok, primera pregunta respondida. Segunda pregunta. Ay, no. Estoy intentando no reírme. Es verdad. Me voy a responder. ¿Es verdad que ustedes se vieron fuera de la casa sin importar romper las reglas? ¿Es verdad o no? ¡Sí! Y la última pregunta. Solo porque de verdad que el castigo estamos... La última pregunta. La que se pregunta el poder del amor y por lo único que he venido. ¿Es verdad? ¿Qué me va a preguntar? ¿Que hubo Beciro en la primera cita? No. ¿No? No. ¿Segura? Sí. Verá que el zorro lo tacta todo. El zorro sabe todo. Ya siento. Ok. Vamos a hacer una cosa, porque he traído el detector de mentiras. ¡Ay, no! ¡Eso no se vale! Aquí está el detector de mentiras. ¡Ay! ¿Qué es eso? Parecen unos chacos, pero es el detector de mentiras. ¿Qué es chaco? El detector de mentiras. Yo te hago la pregunta de nuevo. ¿Qué es eso? Vente de este lado. ¿Qué es eso? Si tú mientes, me va a coger corriente a mí. Me va a coger corriente. ¡No! ¡No seas tramposo! A ver, vamos a ver. ¿Hubo Beciro en la primera cita? ¡No! ¡Zorro! ¡Eso no se vale! ¡Eso no se vale! ¡Ya, ya, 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 ya! ¡Yo no te vale! Hiciste enojar al zorrito. Hiciste enojar. ¡Eso es un tonto! Porque son locos. Tengo que hacer esto. Baby, escucha. En ¿qué? Serio. Ya, me encanta hacerte reír. Es que estás loco, me asustaste. Y espérate lo que viene. Me asusta que me dice. Todavía yo entré. ¿Y dónde está? ¿Y dónde está? Me gusta verte reír. Ay, estás loco. Te lo juro que intenté reírme todo el tiempo. Pero ya me pasó un poco. Esa es la intención, baby. Esa es la intención. Estás loco. Aquí viene la parte seria. Ya. En serio, gracias. Gracias por hacer todo lo que estás haciendo. Ay, no, ya me dio ese calor de estarme riendo. Yo sé que te molesto mucho con los besos, pero el día que pase tú me lo vas a pedir, vas a ver. Cuando tú no quieras, yo te voy a decir, bésame, por favor. Y créeme que sí. En serio, gracias. No sabes lo feliz que me haces. Uy, me tienes loco. Me tienes en serio tarado. Y lo bonito es que sin querer. ¿Por qué tú me haces feliz a mí sin querer? Ya sos así. Te falta. No, y también por dejarme ser loco.
sé en qué momento pasó todo esto. Pero aquí estoy vestido de zorro. ¿Quieres zorro eso? Un zorrito. Yo creo que tú lo hiciste que se viera así, pero no. Soy el zorro. Vaya, soy el zorro. Me enojé y así que el zorro cuando se enoja quiere beso. No te voy a robar. Va a querer estar enojado todo el tiempo. ¿Quién? ¿Vos? ¿Porque te va a convenir? No. No, pero en serio, baby. Déjame hacer toda la locura que yo quiera, ya. Yo te dejo. Con que me haga reír suficiente. Y no enojar yo al zorro. Que no te conviene. A la próxima. No, a la próxima. Te voy a besar. El zorro. ¿Dónde? Es el zorro. ¿El zorro qué? Te va a gustar meterte en ese papel. Déjame ser el zorro. Ay, no. Que provoca que te bese. Y mira que el calor ni lo sentimos. Mira, ¿por qué eso está necio? Nunca me he quejado de esto. No. Bájame la cortina. Cállate. Es cierto que estás saliendo con este tipo, ¿eh? Ay, no, ya cogí. Me encanta, no. Pues. ¿Qué yo hago? Aguantando. Ay, que no me beses, si me encantas. Yo ya no puedo. Dijiste, que te no que te yo puedo voy a robar un beso. Tenía que de ya decir. ¿Y qué? ¿Hasta cuándo? Pero acabas de decir, no te voy a robar un beso. No, es que el que te besó fue el zorro. ¿Fue dónde ahí? Ahora dale un beso a mí. Ya. ¡Ay, te lo juro que estoy! O sea, ¿entendés cuando alguien te odia, pero no te odia? Es que tú me... ¿Por qué no me haces caso? Porque tus ojos me dicen, bésame, destrámpame. Tus ojos me dicen que te destrampe. ¡Destrampe! No digas destrampe. Este es un destrampe, ¿ves? No, no. ¡Ven! Mucho este es por hoy. Oh, no. ¡Ay, no está mal! No se siente el calor. Estoy loco. Ay, si no me gustara tu locura. ¿Qué cuarta, Rojo? Te dije. ¡Cállate! ¡Cállate tú! Por gusto quieres que me transforme. Ahora tú me vas a ver enojada a mí. ¿Por qué? En el próximo cuarto, Rojo. Y yo enojada no te voy a hacer lo que te gusta. ¿Y por qué vas a estar enojada? Antes que te vayas, déjame. Me coge mis cosas. Mi dignidad. Vístete rápido. ¿Viste? Gracias, Padre del Amor, por acolitarme. Dale, el zorro hizo de las suyas. No apareció nada ahí. Sí. No, mentiras, sí, que no. ¿Qué tal? No, me sigan nada, apareció bebé. Es que se... Que no. Ay, se no, besaron. ¿Sí o no? ¿Y qué quieren saber? ¿Se besaron? Mira, vení con risa nerviosa. No, es que te lo juro que vení con risa nerviosa. Intenté no reírme. ¿Cómo? Vení con risa nerviosa, contanos todo. No, no le voy a contar todo, veando. Vaya, hubo vecino, uno llegó de zorro, disfrazado del zorro. Es que chistoso, te lo juro, a mí me asustó porque estaba escondido y no se veía nada. O sea, yo entré y... ¿Se besaron o no? Sí. Sí. Me besó. Ya lo esperaba porque gritó. ¿Te beso que así o como beso de Melissa? No hubo lengua, amiga. No, qué aburrido, no hubo lengua. Que también te besaste. Ay, ¿y para qué fuiste entonces? Piquitos. Con sus besos. Yo fui a reír. Los primeros besos. ¿Piquitos o así con lengua? O sea, ay, ya lo a lo Mariela, a lo Mariela. A lo Mariela. No, a lo Mariela, sí fue con lengua. O sea, intermedio. No, es que este ideal me agarró así. Entonces el tuyo lo fue así como... No, este me agarró así como... Así, de repente encima de mí estaba porque se creía zorro y andaba por encima. ¿Qué pasó esta semana que la gente está loca? ¿Por qué estaba vestido de zorro? No sé, está loco. Porque le encanta hacerla reír, él lo sabe. Y él va a hacer cualquier cosa por hacerla reír. ¡El zorro! ¿Has traído agua en la aldea? ¡No! ¡Ha vuelto el zorro! La puerta, meme.
El maldito zorro que me interrumpió. Zorro, ven. Me has interrumpido, zorro. Ven, cuéntanos, ¿cómo te ha ido? Sabes que el zorro no anda con cosas, anda con la verdad. Venga, ¿y qué has hecho con tu bigote, zorro? Se salió.